Mwanzo mrango mirongo mihahu Rahela roho na kukala kamujalira ana Jacobo akimonera wivu nduguye na aking'ombera Jacobo nipa ana kala kunda nipa ndafa. Jacobo akimtsukirirwa Raheli na akiamba kwani mino nikarakara na mulunga aliye kufunga kijazi gonya akiamba tiyu Biliha muhumiliki wangu lala naye ili anijalire ana ili mimi nami nikaleni na ana. Baki mpa mhukumiwa wa kicha ifaye Biliha akale mchewe. Na Jacobo akikala naye Biliha akifunga mimba na akimjalira mutana. Gonya Raheli akiamba mulungu uzanihendeni kale na hachi aja sikira kiriro changu na akanipa mwana mulume kwa vija king'wiha Dani. Biliha mhumiki wa Raheli akifunga mimba kaheri na akimjalira Jacobo mwana mulume wa hiri. Raheli akiamba nizaheha jomu na ndugu yangu na nizashinda baki ng'wiha Nafutali. Lea roho na kukalaza richa kujala kimuhala mhukumiwa wa kiche Zilipa akimpa Jacobo akale mchewe. Zilipa mhumiki wa Lea kimjalira Jacobo mwana mlume. Kona Lea akiamba nina bahati baki ng'wiha Gadi. Zilipa mhumiki wa Lea akimjalira Jacobo mwana mlume wa hiri. Vikara Lea akiamba baha mimi vivya anaache mandani hangwenye baha. Baya king'wiha Asheri. Ruben achenda mndani na makati ga kuvuna ngano na akiona tunguza tsaka na akimuhurahera mameye Lea. Ndo Raheli akimwambira Lea nitanyira zo tunguza tsaka za mwanao na akimwambira vize kavitoshere kunihoka mlumangu hata unamala uhale tunguza tsaka za mwanangu nazo. Ndo Raheli akimwambira hakuna wasiwasi andalala kwako usiku kwa tunguza za mwanao. Jacobo akiza kula mndani zilona Lea kimu dhana akimwamba suti uze kwangu kwa kukalaniza kukodisha na tunguza tsaka za mwanangu kwa visha kilala kwako usiku huo. Mlungu akimonera mbazi Lea na akifunga mimba akimshalira Jacobo mwana wa tano. Lea akiamba Mlungu uzanihokeza kwa kukalaniza mpa mlumangu mkazi wangu aking'wiha Isakari. Lea akifunga mimba kaheri na akimjalira Jacobo mwana wa Handahu. Lea akiamba Mlungu uzani nosato vikara mlumangu andatoa nami kwa kukalaniza mjalira ana Handahu aking'wiha Zabuloni. Gonya akimjala msichana aking'wiha Dina. Makati gago Lea roho kalana enderera kujala Mlungu amonera mbazi Raheli akisikira na akimvugula ndani akifunga mimba na akijala na akiamba Mlungu aza usa aibu yangu aking'wiha Josefu maana wamba Bwana na anangeze mwana mwingine. Bai Raheli roho kalaza mjala Josefu. Jacobo amwambira Labani nipa ruhusa nende kwehu nipa changu na anangu nirio ndera kazi kwa utu wao nende kwani naona na kuhendera kazi tototo. Labani akimwamba Jacobo usone si vimanya chocho kala Bwana wani hasa kwa utu wa uwe maana niza kwenda jona mburu gani baina mbira mshahara henzao na mimi ndakupa. Ndio Jacobo akiamba uwe mwenye unamanya joni zijo kuhumikira ayo mifugo hizi jongezeka wakati unizo kala nikiitunza mimi maana wakati roho kuza malizo were ni chache ela vivi zangezeka jo mjenyi. Bwana wa kuhasa kila nilichokwenda vikara vino mautuga kwangu nyumbani ndagalolarini. Labani akimuza nikupeni. Jacobo akiamba usinipe kitu ela nihendera utu mwenga ukinihendera ndera kurisa mifugo ya na kuitunza na kuvoyo niriche nikireka hikaiza mifugo yoyose vivi rero ni hale kila ng'onse hedu mbuzi rio na maforo hedu madamada kiza ni hale ana ng'onse iru ondo kala mshahara wangu ukihenda visho aminifu wangu ndonekana lwazu kaiza siku zizazo. Ukizalola wa mshahara wangu roni pana kuona mbuzi sio maforo hedu madamada hedu ng'onzi rio siniru indatalo ni ya wivi. Labani akiamba nikarakara na vikale heruzi joamba ahu ela siku hiyo kare Labani kuusa ndenge zosi za misitari na madamada kiza kuusa mbuzi mbiche zosi za maforo na madamada na kila mbuzi rio kala na kipala tacharuhe na ngonzi nyiru zosi anyama ao sake aika mikononi mwa wanaye. Labani achenda mwendo wa siku tahu kure na Jacobo ela Jacobo yakiendelea kurisa mifugo Labani rio kala iza sali. Bai Jacobo akihala fiho mbisi za mulubuna na mulozi na muaramoni akiziguwa makanda sehemu na zofio zikala zina marembo maruhe
akizimisha zo fiho arizokala zaziguwa ndani yazho vya kunesura mifugo azimisha mumo mana haondozo ndengeza nazo turume zilizotuwa zombiche zombuzi mbiche nazo ng'onzi zilizotuwiwa mbele za zofiho za marembo zazhala wana wa mirira na wa madamada na wa maforo. Yakobo wahala wo wana kutenga na badhi ra Labani akirihenda ro badhi ringine rilolezo ng'onzi na mbuzi za Labani za mistari na nyiru baya kiitenga mifugo yeng'wenye kaitsanganyira na nyama ya Labani wakati ariyahu nyama yenye nguvu mareo kala manatuiwa Jacob wera akazangiza zo fiho kaiza via za jakunesera mbere zao oanyama ili matuwe mbere za zo fiho ela kala oanyama kama na nguvu kazikiri hahubuli bayo oanyama yenye nguvu makikala a Jacob na Mario kama na nguvu makikala ni a Labani. Kwa hivyo Jacob akizidi kukala tajiri na kikala na mifugo mingi na humike akiche na akilume na ngamira na nzowe. Ni hayo tu.